Алайнаг гимназы байгом ногарӕзт чиныгдон. Сифтонг ма йӕ кодтой тӕккӕ нырыккондӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Куыстытӕ райдыдтой ахуыры аз райдианы ӕмӕ ныр бӕстыхай у цӕттӕ. Ацы бонмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд скъоладзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ног райдзаст чиныгдон байгом кодтой кадджын уавӕры. Сӕ циндзинадмӕ сын саккаг кодтой бирӕ уазджытӕ. Сабитӕн зӕрдиагӕй раарфӕ кодтой, уӕдӕ сын хъӕугӕ лӕвӕрттӕ дӕр куыд нӕ ракодтой. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Бацамон ма нын, чиныгдон цы у? Гыццыл фӕлӕуу. Чиныгдон цы у ӕмӕ дзы цас цымыдисаг зонындзинӕдтӕ райсӕн ис, уый Алайнаг гимназы ахуыргӕнинӕгтӕ хорз зонынц. Ам кӕддӕриддӕр уыдысты арӕх уазджытӕ. Фӕлӕ уавӕртӕ раздӕр уыдысты зӕрдӕхсаинаг. Мах дӕр бавдӕлдыстӕм ӕмӕ гьер абоны домӕнтӕм гӕсгӕ чиныгдон цы уавӕрты хъуамӕ куса, уый нӕ зӕрдӕ сыххӕст кӕнӕн ис. Ӕмӕ гьер ацы аз бацӕттӕ кодтам, бацалцӕг кодтам ӕмӕ йӕ ног бынат чи у, уый бынтон ӕндӕр хуызы арӕзт ӕрцыдис. Ныр чингуыты хӕлӕрттӕн уӕлдай ӕхсызгон у рӕсугъд цалцӕггонд райдзаст къуыммӕ ӕрбакъахдзӕф кӕнын. Фыццӕгӕм къласы ахуырдзаутӕн та радтой чиныгкӕсӕджы билеттӕ. Ныр уыдон дӕр сты чиныгдоны ӕцӕг кӕсджытӕ. Уый фӕдыл зӕрдӕргъӕвдӕй бацӕттӕ кодтой сӕ уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Зонд амонӕг мӕ къус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн, зӕрдӕ хъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Чиныгдон цалцӕг кӕнын райдыдтой ахуыры азы райдианы. Алы лыстӕгдзинадмӕ дӕр ӕркастысты лӕмбынӕгӕй. Гимназы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ фӕндыд, цӕмӕй дзы ӕнӕмӕнг уа ирондзинады уддзӕф. Уӕд сразы сты, ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы сурӕтӕй хуыздӕр дзы кӕй ницы рафидаудзӕн. Ай цы диссаджы ныв у! Чи уын ӕй сныв кодта? Алайнаг гимназы циндзинадмӕ саккаг кодтой бирӕ кадджын уазджытӕ. Сабитӕн зӕрдиагӕй раарфӕ кодтой ирон филологийы кафедрӕйы, ахуырады министрады, дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн институты, фысджыты цӕдисы ӕмӕ Стыр Ныхасы минӕвӕрттӕ. Ацы чингуытӕ алкӕй дӕр цас зонындзинӕдтӕ, цас диссаджы хъуыддӕгтӕ дзы фыст и, уый ма ахъуыды кӕнут. Цас чингуытӕ дзы и, уыдонӕй кӕцыфӕнды дӕр райс, уӕд дзы бирӕ цыдӕртӕ базондзынӕ. Мӕ чиныг уарзын хъӕуы, чиныг бауарзын хъӕуы. Уӕдӕ цӕмӕй скъоладзаутӕн чиныг уарзынӕн фылдӕр фадӕттӕ уа, уый тыххӕй сын Кучиты Руслан ӕмӕ Дзасохты Музафер скодтой хъӕугӕ лӕвӕрттӕ. Алыхуызон дзырдуӕтты, аивадон литературӕ, Нарты кадджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма Дзасохты Музафер чиныгдонӕн балӕвар кодта йӕхи уацмысты ӕмбырдгонд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй стыр аргъ кӕны, алайнаг гимназ ирон ӕвзаджы райрӕзты сӕраппонд цы куыст кӕны, уымӕн. Иронау ахуыр кӕнынц, иронау зонынц кӕстӕртӕ суанг гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ куы схъомыл уой, уӕд кӕй никуал ферох кӕндзысты сӕ мадӕлон ӕвзаг, ууыл зӕрдиагӕй ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕмӕ стыр куыст кӕнынц ӕмӕ сын сӕ куыстӕн аргъ кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ фидӕн не взагимӕ баст у. Нӕ республикӕйы ахуырады Алайнаг гимназ у фӕрнӕйдзаг къахдзӕф. Ныридӕгӕн полилингвалон системӕйы ахадындзинад бӕрӕг дары. Сывӕллӕттӕ сыгъдӕг дзурынц ирон литературон ӕвзагыл. Ныр сӕм цы егъау ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уыдон ног чиныгдоны руаджы дывӕр кӕй кӕндзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Дзадзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.